তাৰ কোৱাৰ্টাৰ লগত ছোৱালীবোৰ এনেকা লৈ আনিছে। সেইটো সময়ৰ পৰা আমি ছেটিছফাই নহয়। গতিকে আমি সেই সময়ত কৈছে যে এইটো তাৰ লিংক হ'ব বুলি, তাৰ বুলি। আৰু যোনটো এতিয়া আমাৰ ফ'ৰ ৱেৰ কাম চলি আছে, হাইৱে, নেশ্যনেল হাইৱেৰ কাম চলি আছে, ফ'ৰ ৱে আনিছে, সেই বিষয়েও সি মানে নিজৰ যোনখিনি এৰিয়া আছে, যিমানখিনি তাৰ ঘৰ ওচৰা ওচৰি, সেইখিনি চব তাৰ নিজৰ, তাৰ ল'ৰাৰ নাম এনেকা বেলেগ বেলেগৰ নাম এনেকা মাটিৰ পাটা বনাই কিনি সি কেলেংকাৰী কৰি আছে যে Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum media atum, nelitum nangchopha ateng pen, nangtum apor ateng pen kelang pon, nelitum ahin pen prangchin nangtum aphan suri suri kachoro pajir. Si lalo pini nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen jasemet pet pherangke amei kephan nangkok ke lahelo, je patumi hejong Howraghat 18 nong Howraghat LAC along MLA akhei Dorsing Ronghang alangli ahin pen pherangke kepha along lamthe paklang pon je nelitum aphan nangkipu pon lake je nelitum KSA amethang jongjong si KSA chekrong bor-idet pu alam si alangli paklanglo. Lam chot ta kali, alangli lam kangtang lam kangli pensi nelitum aphan nangkipu pusi ala nelitum president aphan akoi pi ponlo. Lam chot ta kali si alangli bang puthu abangke lake chephong ingtung-o ma pusi nangkipu, chephong ingtung-olo pulo tangte arni mate atarik hik dia nang pusi alangli ahin pen tumi nang pu ponlo. Jasemet pen laso aputhak nelitum ahin pen pini abangke kehai MLA Dorsing Ronghang aphan lamvoi pi ponlo. Si lalo je kedamtang Assam Assembly budget session along longle aputhak haladak Assam CM mate Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen paklanglo je Karbi Anglong alongle haladak Dudu Colony along haihui along apot eviction klemlo, eviction klem pulo haladak along komatne minority akhei det ta thek pusi alangli ahin pulo je lake haladak ke Karbi Anglong alongle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council lo pusi pulo. Halaso apart abangke nelitum ta chorodunlo. Si nanglitum same hadak media along nelitum president kaningje same halaso apart abang alangli tame chorodunlo. Puvoiphit pusitame halaso itum along alam ningje bom ahutsi je non Karbi Anglong alam aputhak ningje bom ahutsi PGR, VGR alongle along kedo atum aphan ta patta pi ponpo pusi alangli abang ningjelo. Tangte halaso ahutsi nelitum president kipudun chot je labangso alam abangke lamvoi nangpitha ba clarification chini ingtungdun pusi. Anjo ta kali alangli inut MLA selo. MLA pulo tangte itum rat atumsi pahailo. Rat atum pahailo je alangli inut thekser reset ba khei aphan kam klem pi ponpo bon pusi nelitum tame chopahailo, rat atum chetoidunlo. Je te alangli kopi alam si kaningjelo, te alangli si lake unparliamentary word kaningjelo lake. Alangli inut MLA sele kosonsi chephongji ma pu alam kaningje hailo, nangtum munthik det tha. Alangli kaningje ke chephongji te arni thikdet nang pusi kipu. Chephong ingtung-o ma, chephong ingtung-o pulo tangte arni chethikdet si keme pu. La inut MLA ot adur lapuson lo ma lam ningje nang. Alangli lapuson chot ta kali je kaprek kaprek along tame alangli lam keklang do. Tame nelitum ke KSA atum ke je kaprek political party aphan ke sorsa pu lapuson ave. Dak komatne Congress party puno, BJP puno, ASDC puno, APHLC puno, nelitum komatne madu political party aphan nelitum sorsa se. Tame nelitum ke kenangsot pulote nelitum ke isi pressurized group chot. Je konane Karbi akhei aphan nahok detji pulote nelitum ke isi ke chibidun vekpo. Lason thakthak si je PGR, VGR alongle along nelitum ke eviction si klem nangji pusi hangkong aphrang pen ta. Labangso eviction kuri nangji pu adim kuri si longle patta piji pulo tangte lake nelitum ke chedon si chedon undelo. Laso ajoksi je KSA atum ta aning phophe si media along chepaklanglo. Je Karbi Anglong CM ki, Karbi Anglong lake do PGR, VGR alongle aphan ke patta pide si kaprek adim si PGR, VGR selam thupo pu ke lake. Konasi, kona alam si kaningjelo. Labang itum munthidun nangkokpo. Je neli isi example ningjepo je haladak budget session along dobom athu Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister ningjebomlo je PGR, VGR alongle along patta pi ponpo pu. Halaso ahut abangke Karbi Anglong pen angtan a PGR, VGR aphansi pi ponji pu hadak ningjeje. Athema lake Karbi Anglong alam reference enbom athu si laso alam ta ningje chot. Pulo tangte haladak itum along kachetoidun bangphli MLA dolo. MLA angbong alanglitum ta question arise dun nang halaso. Arise dun nangpo, arjudun nangpo je nelitum Karbi Anglong aphan kalima kalang ma pu la ma arjudun nang. Je itum abang, neli isi reference enpo, itum school dunlo, college dunlo. Pulo ne teacher jongsi itum aphan lo nangthanbom athu itum konama kechinine det, itum confuse abang chepa-clear po. Je labang thekthelang chinilang kosonlo pu. Alang son thakthak si alangtum arju nangpo. Ta alang ko tumi kechepaklang kopilo, je nelitum ada nai nage Na, lam kaningje avarsai do, apor kaprek do. Tame lake, alangtum apor ta nangningjedunde ako laso abang ke lake kachedandun ane neng alam ave, just arjudun long ana cho. Laso confuse ajoine si nelitum amei pu same press along lam ningje nangkok. Lasi nelitum chiningrilo je, alangli ison MLA kaprek kaprek ahin tame alamthe arjudun long pulo ta nelitum thangta pupe arbokpe lapen ningjejelo, lasi alangliphan chiningrilo nangli labangso alam nelitum aphan chephong nangji ma, chephong tungdung ma ke ningje ke alangli nelitum aphan nangchikubir nangji pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Athema lake nelitum ke chephong nangpo alam lake pu tali. Nangtum video tame theklong pamelo, arjulong pamelo je nelitum president ke ladak nangtum aphan chephong nang pule ke kehang kali, chingchek nang pu lake pu kali, arni hot dera chephong nang pu lake pu kali. Je hala ke karju cho je nangtum hadak assembly along budget session dobom ahut mejang dun klima pusi pu cho. Lake komat konane la mejang dun klima pule unparliamentary word kali lake. Laso ajoine si nelitum pini Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke pinrem ponlo lapen kevangji lang arni nelitum KSA aphan lapuson alam ningjejedet aphansi nelitum akehai Dorsing Ronghang same alangliphan chiningrilo.